donde el mar resplandece con el sol y se ha ganado el nombre de joya de las islas. Una isla donde la pobreza de los campesinos que trabajan y la riqueza de los hacendados contrastan. Dos mundos diferentes en una sola isla. Los hacendados, con su piel café pálida y sus modales franceses, dueños de la isla y amos de sus propios destinos. Y los campesinos, negros como la noche, eternamente a voluntad del viento y del mar, rezando constantemente a sus dioses. Cuando oye ese tamborcito,